Aisha. Aisha. Aisha, alaafee? Baba, n tuzo n-daa kpi ka lɛbi pii n yi n yina ni o ti ku ma yili maa ni. Baba, amaa ku lan tooi n-labi yili maa ni. Ba n-labi yili maa ni o ku ma. A ʒiya a nyɛla zuɣusuŋlana din dee niŋ ka a tooi zaŋ a nyɛvili zɔna hali nti kpe ma m-baɣa yuli to a mi lan nyɛla paɣ ko maa. Chɛ ka a suhu ʒiya. A wumya? Chɛ ka a suhu ʒiya. N nyɛla ŋun yɛn chɛ a kuli yili maa ni. M ba paɣa ni labi yili maa ni o ku ma. Nimmɔhi ka n yɛra maa. A yi ʒiya, Naam. Dagbamba booni binshɛɣu kariga, to din ka n yɛn zaŋ ti a. Yɛn ti a la sabila ka di bela a kulisi, ka alizin kpin yi gba yi kari ka o ku tooi gari a yiŋ sambani ni, bɛ ti yɛri ninsal alizini. A ʒiɛɣu nyɛ ŋɔ ka kpɛm ka m mali li, di mi bi diɛmda. Binshɛɣu kam din booni kpɛm bini ŋɔ ni be luɣ shɛli polo ku tooi gari li. Di zuɣu zaŋli kuli nti kpe a duu doonigu nti waai difiɛli ka zaŋ na niŋ. Man pun yɛla o ku lan tooi vɔbisi na a tuzo maa o ku lan tooi miri a. Ka yaa hal a ku kuri ŋɔ bari yɛn be a sani to o ku tooi miri a hal ni a yiŋ maa ni. Ka o mi ku o kpeen yi kam hal a zin kpeen yi o gba so ku lan tooi miri a. Di zuɣu niŋmi li fukumsi yaa gbubi li viɛnyɛliŋga. Faako ŋun kamda maa. Dagbaŋ mi ni kpɛm n-ku be yiŋa ka kpe ya busaa. Di zuɣu kuli ti be yili maa ni, kuli ti be yili maa ni, kuli ti be yili maa ni. Alimatu Alimatu bula ka a bɔri ni n yɛla ni kum sɔŋ ma a chɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma maa zaaha n yɛla yɛn wumya a yɛtɔɣa maa mi shee je ka dini A ma kpɛm maa, n ku be n yili ŋɔ maa, m mi hal shɛli o ni zaŋ be a, ka shɛli mi zuɣu ka o niŋdi maa. Naawuni zuɣu ariziki di zuɣu ka o niŋdi li. Ka n yɛli a, a nya a ni paana luɣ shɛli polo ŋɔ, to a yiŋ ka a paana maa. A mi ka a ba min o gom daa waligiri ti. Di zuɣu a ni paana luɣ shɛli polo ŋɔ n-yi ŋɔ, a yiŋ ka a paana maa. Naawuni gaafara mi ku lan chɛ ka a labi nimaani. A wumdi ni yɛra maa bebo? Di zuɣu chɛli kuhigu. Yɛtɔɣ shɛli din lan pahi ka m bɔri ni n di n-lan yɛla. Tɔ! Yɛtɔɣa ŋɔ maa mi di ŋmanila soonsi, di yiɣisirila taba. N daa pun ku bɔri ni n yɛla, tɔ ka di ti lee niŋ daliri ŋɔ maa. Ɛɛh! Yi a gba ni ʒiya ŋɔ, a lan pa bia, a zooya, a bi paɣa n-saɣi doo yili kundi bee ka lala? Hii! Tɔ di di tu ni a ni ʒiya ŋɔ maa ka a di mali so ŋun nuu pa a zuɣu bee ŋ-ŋmala ʒiri. Bɛ yɛli shɛm ŋɔ maa di ti tɛhi ni m bɔrimi ni n kari a yili ŋɔ ayi, ayi. N daadua n-nyɛmi ni a nya doo yili n-ʒini ka, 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 ka a suhu dɔni ka a bukaata mali ka a dɔɣi alibarika bihi. Ka yi kpɛrila maa ka o nyɛ do suŋ n-yɛrila o dooshee maa ka o niŋ suhupiɛlli yaha pa ka n yɛri maa. Adachi, yɛlimaŋli m ma ni so n-fom beni n-tɛhi lala niri maa yɛla ŋɔ ni ku paai ma ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun sɔŋdi ma hal o ni di kani gba n-tɛhi ŋɔ n-di kpiya. O mi gba, binshɛɣu din ku mali ma maa, dini n-nyɛ o gba. O gba ka binshɛɣu, hali kpɛhili shee gba, o gba ka. A ni o ninsal ni ka kpɛhili shee, o ti yɛlila paɣa bɔbu yɛtɔɣa. Di zuɣu, n ni ku mali shɛli m-bala maa. Alimatu, daɣila ŋɔ n-nyɛ a yɛlimuɣisirili. Man ni minila so n-na kani. Lala niri maa, a dihi tabili ni o bɔr a. Alahachi yɛlimaŋli bi bɔri ma dama o sɔŋdi ma, amaa o lee bi yaali o noli yɛli ni. Amaa nyin di bɔr o bee a bɔr o, tɔ kpaŋm a maŋa ka a zaŋ lala nachimbila maa niŋ. Dindee shiri niŋ ka o yi bɔr a, tɔ Naawuni gafara lala gɔgaligu ŋɔ maa din gariya. Man bɔrila a suhupiɛlli. Din yɛn niŋ ka a suhu piɛla ka a suhu maha ka a nyɛ doo n-ʒini doo yili maa n-dɔɣi alibarika bihi, Naawuni gafara, ka yi kpɛrilan maa nyɛ doo shee dɔni. Din ka man bɔra, kpaŋ maa maŋ zaŋ lala nachimbila maa kam din yɛn di niŋ amiliya maa ni, insha Allahu n-deei ya. Naawuni gafara. A wumya bee o? Di zuɣu dim valiŋ. Di maa ni chɛ nti mali shim. Tɔ! Tɔ! A! Kuwa! Tɔ Naawuni zuɣu daadama ni kuya! Ni shiri kuya n-kani ka chɛ o daariziki ni o bihi. M be Dawuni m-bala. Ɛɛn, mani m-bala. N kpɛna maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Kaman ni doli luɣ shɛli ŋɔ, n tɛha ni n ni lan yiɣisi. A di yɛri maa Fati, ka ŋun m-biɛri n-kpira, a doo ŋɔ bi wuhi ni a yɛn kpimi. Dinzuɣu chɛ lala yɛligu. Mani m mi ni du n-du shɛli ŋɔ. Biisim shɛli din mali ma zuɣu di zuɣu ka yɛn pala ŋun la yɛn yiɣisi. Man ya yaa di yɛri la. Di zuɣu yɛtɔɣa shɛli ni mali ni n yɛla a mi ni ti ni be yili shɛli ŋɔ ti bi su li. M biɛli maa ni daa yɛn kani, a mi ni ŋun daa boli ma nti zaŋ li niŋ ma amaana ka zaŋ mali ti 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 ma. Di zuɣu n yɛn yɛla ka a kpaŋ amaŋa m-bo mali ti ti shee. N-labisi binshɛɣukam zaa ti o. A mi ariziki ni zaa din nyɛ shɛli, ka zaŋ bihi maa ka yi yili ŋɔ. Ti yɛrila. Di pa lala, a yi zaɣisi ni yɛl a shɛm ŋɔ, ni nyari biisim shɛli ŋɔ, Ŋun din ti n su a dini. Tɔɣ shɛli ni mali zaŋ ti a. Fati wula ko n bala Fati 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 wai ne ka daa ka yɛn yɛli maa. Dunia puuni sal ku tooi baŋ ŋun ni niŋ shɛli Naawuni kɔŋko n-nyɛ ŋun ni baŋ li. Dunia puuni sal ku tooi baŋ ŋun ni niŋ shɛli Naawuni kɔŋko n-nyɛ ŋun ni baŋ li. Andunia puuni sal ku tooi baŋ bundana, sal ku tooi baŋ nandana, ni sal ku tooi baŋ ŋun ni niŋ shɛli Naawuni kɔŋko n-nyɛ ŋun ni baŋ li. Hey. Kɛli wala. Ai di so. Ah, n jam mani kunda eh yana ku yina ashibiti maa ni hali zuŋɔ n nimbili bi nya. N nya yuun. Oi, a nimbili bi pali ma. Man ma kpɛm ni daa ku yɛn ŋmɛ ma marafa maa ka a zaŋ a maŋ taɣili ma. Ka binshɛɣu ku gbaagi o n-ku vilivili o nti ku zaŋ o fiɛbi tiŋa. Oi! Ka nintoo fuɣifuɣi ku pili o noli ŋɔ. Kaman yi yɛn kpe nti taɣi ʒima maa ka kana ti nya wula ka n yɛn niŋ. N zaŋ o chaŋ ashibiti. N zaŋ a chaŋ ashibiti maa ni, Naawuni zuɣu man yina man bi lan paagi m ma kpɛm. Ka daa bɔri Naawuni ni a ma kpɛm, a ma kpɛm daa neela kum ni. E, Naawuni ni baŋ li. Hal gba n wumya ni o labi m ma yiŋ maa ni. Oi! Ni o labi a ma yiŋ maa ni? Ni o be nimaani. Di zuɣu pumpɔŋɔ m baaba zo sani kaman chaŋ ti be alahiʒi Naawuni zuɣu zuŋɔ daba ayi ka o ku zaŋ yɛtɔɣ shɛli doli ma ni n ni paai paari shɛli ni paai ŋɔ maa ni di bi tu ni n ka doo yili. Di zuɣu ni di tu ni m bo duu. Ka n yɛl o ya, Ɛɛn, m mini Sɔfu m-be. Yaa maa yɛlimaŋli, dilan maa bi yaagi o noli yɛli ni o vɔri ma. Yɛr o zuɣu shee n-chaŋ ti nya dilan maa nya nyaawula ka o yɛn yɛli. So wula ka nyin yɛli? Ai, ɛɛ, mali ŋuna diri viɛla. Tɔma n ka tuma gba zaa ka tuma. Ka niri yaa n ka tuma ka tɔɣisiri amiliya yɛtɔɣa, mali saa n-ʒiri ka ʒe ŋma ti ma ŋɔ. Ai, din nyɛ tuma maa ŋɔ ŋuna, oi, ɛɛ, Alhaji o promise ma mi o ni o amiliya maa binshɛɣu kam ŋuni n-yɛn niŋ li. Di zuɣu ŋun dee ni ku promise ni o niŋ amiliya maa tuma ŋuna maa mi ni Naawuni n-tiri tuma. Amiliya ŋɔ din dee ni niŋ n-di. To di ŋuni yaa din ka yɛtɔɣ shɛli Naawuni gafara di nyɛ binshɛɣu kam moya ni ti nyihi o bee o to Naawuni beni a ku yɛli shɛli maa n gba saɣi n gba saɣi ti M paɣiya. Din ŋuni di viɛla a gba yi bi ti mi tuhi Naa, yuŋ be wula? Naa, biɛli dim suɣulo a baŋ o. M ba, red boy, m ba, m ba zaa, a yuŋ maa m bɔhima mi ni m ba. A ba mini a ma bɛn deegi m ba fali n-do nimaani bɛn gaɣintirili m-mali li n-yuuni a, n-nyɛ ma yi gbuna shɛm, n-nyɛ ma jira. Eh, nyɛ ma n ka wɔɣisi shɛli, nyɛ ma chiini ka a ti vura niŋdi ni baŋa, ni baŋa zaa man ku ʒiya ŋɔ ka bi tɔɣa. Naawuni zuɣu tuma zuɣu man nya zuŋɔ a bi lahi zo m-paai ma. Eh, Naawuni yɛn bɔhi ti ma, Naawuni yɛn bɔhi a mini yi mini a ba mini a ma zaa, Naawuni yɛn bɔhi ba. Biɛri naa n-deei shɛli. Amin. M bɔhi a shee pam ni ku gbaagi a shee bɔbu di chanila bakɔi maa n-tɛhi Tamale m bi nya di luɣ shɛli polo ka bɛ nya ka ti nya a ʒi kpe maa. Biɛri naa n-deei suhigu. O olima ni n-tim ma ni m bɔhi a shee di mi ni niŋ shɛm maa, m ma lan kani. Di zuɣu m ma mi ni daa yɛn kani, o daa yɛli yɛtɔɣa pam. To, di zuɣu ka n olima yɛli ni di ni n gili bɔhi a shee. N doya kuli ka bɛ ti ku ma? Aa, baabu. Chɛ ma, bɛ kuli beni, ma yɛn naan mali kpiya bɛ o? To di chɛ bɛ a ba, a ba maa gba n-yɛn kpi. Bɛ beni, bɛ ku gbubi faya maa din be ya shɛŋa din be ya ŋɔ ni din be ti tiŋkpaŋ, bɛ gbuba, man bi bɔra. Kuli ma. Matiti, di tu Naawuni ŋun yɛri shɛm maa. Nyini o nyɛ bia ka kana ti diri hankali fiila shɛli. A mi a ma piri maa ŋun lan kani. Maybe o ba maa o donimi tɛha ka baŋ kaman dee bɛ ni daa niŋ binshɛɣu maa zaɣ biɛɣu n-daa nyɛ li. Di zuɣu ka o yɛn ni o kana ti zaŋ a kuna yiŋa ka bɛ zaŋ a daamaana ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti a. Ka m mi na zaaha n-ʒi kpe ka a yɛn ni ti zaa ŋmɛrila wɔŋwɔŋ maa. Ka din dee yi niŋ kaman dee ka a shiri labi yiŋa ka Naawuni shiri zali amiliya maa ka di yɛn niŋ ka a niriba beni ka n gba niriba beni. Di ku mali jilima hali. Di zuɣu di tu ni a wum o ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa. Di zuɣu zom Naawuni n-suhirimi, di tu ni a shiri dol o chaŋ. Salaam alaikum. Oi. Alaikum salam. Bismillah. Oi. Amaraba. Ngoya. Na. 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 Jima. Jima. Na. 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 Ba ko jim ka red boy. Ka red boy ti n kana ti n yɛli ma ni a ku bɔri n shee ni mɔhi. Ma yɛ o yɛri ŋuna dee di tuni n dolli na. To din tam ma na. Malchichi. Alaafee n-chɛ ka n tim red boy ni o gili bɔhi shee maa na. Alikauli ka a piriba daa zaŋ n gbibili ma o ni daa yɛn bahi ka kpahiri n zuɣu ni ni m bom a shee n-labisi lala alikauli maa n gbibi la. Din nyɛ a nya ariziki shɛli ti ni gbibi ŋɔ maa ni yi shɛli din be Tamale la, a ba daa lahi mali naɣigɔrigu ka di be di nyɔkpaligu. Di zaa maa ti daa zaŋ li mi n-di ti maŋa ka bi su li. A daariziki n-nyɛ li. Dinzuɣu n-daa chɛ ka a piriba n-daa yɛn kani. O yɛli ni n kpaŋmi m maŋ pam m-bo a shee n-labisi a daariziki n-gbibi la. Ʒiya ka n kpe duu ya yina. Majiti. A nyɛ gbana ŋɔ maa. Yili shɛli ti ni ʒi di puuni ŋɔ maa, di gbana m-bɔŋɔ. Ŋɔ maa mi din be Tamale la, di gba gbana m-bɔŋɔ. Naɣ gɔrigu maa mi din be di nyɔkpaligu maa, di nyɛla naɣa tusaayi. Ni yɛra ŋɔ maa, ni bɔ nya ŋɔ, ti ni malila ti shili, ti lola ti sɔŋpoya ni a ni kana ka ti labisi alikauli maa ti a. Ti ni labi n-kuli ti jɔa maa ni, ti tiŋkpaŋ maa nti tuɣi ti kɔbu. Dinzuɣu man ni suhi soli ka m bo soli n-labi tiŋkpaŋ maa. Baba! Baba! Naam. Di zuɣu kamina labina ka. Alaafee ka a lahi bɔri Baba naa n-deei so. Amen. Di niŋ ma nyaɣisim pam. Ni a ni boli ma na nti labisiri Ŋun mani n yɛrila m ba n daa di wahala o nyɛvili puuni n-laɣisi arizichi shɛŋa a ni yɛli ŋɔ maa zaa, ka a boli ma zuŋɔ na nti labisirila tiri ma ŋɔ maa, m poya pam ka paɣi. A nyɛla ninvuɣ suŋ. Bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Di di nyɛla kaman a nyɛla ninvuɣ so ŋun na kul lo ni a diri amaana n-tɛha m pirim ni di kani ŋɔ maa, di shee n-di lee nyɛ amaana dibu. Domi wala kani a mi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di pa shɛli shɛb dii bi mi li gba. To di di nyɛla a bɔrila amaana dibu ni mani, a di nyɛla ninvuɣ so ŋun di yɛn du n-ʒe di zuɣu hal ka dunia ti yiɣisi. To amaa a mi ni niŋ imaani shɛli ka bɛ shiri boli ma na bee n-wum piribu maa noli ka boli ma na ti labisiri arzichi shɛli n-tiri ma ŋɔ maa, di wuhiya ni imaani be a suhu ni viɛnyɛliŋga pumpɔŋɔ. To ka n zaani kpe ŋɔ ka yɛl a ni yi nɛma maa labiya gurigi li, Baba, ka a gbibi ma kaman a ni gbibi a dapala n-yɛra red boy shɛm maa. Zaŋ ma leeg a bidɔɣiro lala n-gbibi, dama n gba n gba lan ka ninkurigu so n-yɛn maani saawara m-pahila nyin ti tu ni maani saawara. To di zuɣu din kana shɛm ŋɔ maa n niŋ yɛda kpalinya m-be yi ŋɔ. Ka a bia ŋɔ m-be a ni yɛra dee ŋmampiriga. O chɛ ka n na puhi pɔi. Tɔ! Din niŋ ka a niŋ yɛda ka paɣ a suhu ni, ka yɛn niŋ kpalim ma n-gbibi a mini ariziki maa, di nyɛla wumpaɣa ka n yɛn zaŋ puhi a ka paɣi n Duuma ni alikauli shɛli ni yɛda shɛli a ni ti a maŋa ka paɣ a suhu ka chɛ ka m kpalim yili ŋɔ maa. Hey! Ŋmampiriga! Ŋmampiriga be Tamale, a yi shɛli din be Tamale la, hal gba o malila paɣa, o bi niŋla amiliya ka o mini o kuli nimaani. Ka o na kuli sabigiya lala, amaa bɛ o daa sabigiya pam. O sabigiya n-garila. Ba yi yi ŋuna jia ŋmampiriga daa labila nyɛ polo. O daa kuli labila man polo, Ka a red kuli ball nyɛ mi lɛbi polo. Nyin dee yɛli ni n yihim o ka o labina ti be kpe, a a yɛtɔɣa n-kpalim tumdi dundɔŋ ŋɔ ni. A baa ku chɛ o be Tamale maa n-niŋdi yɛda, eh, n-niŋdi yɛda. Din pahi yaa, a ni pa kuna ŋɔ, di daa niŋmi ka du shɛli din ʒiya ŋɔ, du kuma m-bala, hayanim n-daa beni, ka n yihi bɛ zaa di dɔŋ ŋun su yili maa maŋmaŋ kunna. Dinzuɣu a ni lihi duri maa ni m-pii duu ka a suhu ni bɔri shɛli. Din kpalim maa mi, di nyɛla a yɛn bɔla hayanim na ti niŋ din lan kpalim la a sani. Di viɛli pam, amaa hali haya maa a gba yi kul nya ninvuɣ shɛb ka bɛ simdi li, ka ti mini ba ni tooi beni dɔɣim, a ni tooi deei n-zaŋ n-ti bɛ gba zaa di ka yɛtɔɣ shɛli. Di viɛlila a yɛda puuni, a yɛda puuni. A ti ti din lan beni nyɛla maa mini a ni ʒi shɛb ŋɔ maa, di tuyi ni a mali paɣa. Baba, yɛlimaŋli ŋuna a shiri bɔri ti biɛri suŋ pumpɔŋɔ. Ɛɛh, m mala, m malila mam, amaa ka m min o lee dihi tabili ni di kuli chɛ ka kpe ni tuya duɣigu ni a gafara ti niŋ amiliya, insha Allah. Ka bɛ ŋun lee ti niŋ zuɣusuŋ lala? Baba, o beni, hal a gba yi nya o gba, Naawuni zuɣu a ni deei a suhu ni gbaag o pam. Ka o yuli? Baba, o yuli Alimatu. Baba, so de, de mali gbana ŋɔ maa ka n yuli duri maa ni yaa. N-nya du shɛli din yɛn simdi m mini m paɣa maa shee o daa ti ti naai amiliya maa ka ka di deei ka di lu ti ti viɛnyɛliŋga. Alaji. Wai, Aʒia. Ka yaɣa yina. Oi, man bi pɔha gba, ka yiŋ maa be wula? M bi gbihira. Wula? M paɣa maa, o kpahila doro ka di niŋ nimmɔhi. A mi n ni gbubi suhigu ŋɔ maa? Suhigu ka bɛ wuhi ma ni ka n yɛn chaŋ ti suhi ka chɛ chirigira maa. M bi gbihira. Oi, Alhaji, man gba bi gbihiri n yiŋa. N ti zɔri a bi kani ka chɛ o bipuɣimbila ti ma. Ka bipuɣimbila la bom ma halli ka m bi mi ni niŋdi m maŋ shɛm. Lala. Nyama, bia maa lɛbila shia n-tabi n nyee Naawuni zuɣu. Nyama, biɛɣu yi neegi m miisim maa yaɣa n yiŋ dundɔŋ maa ni. Ka n ni mi halli ka n ti chaŋ ti bɔhi di zuɣu, ka bɛ wuhi ma suhigu. Suhigu maa kaman ku du kpe ti suhi, ka sirigi na niŋkpaŋ ŋɔ polo ka tɔhi soli maa lahi ʒiya. Akai! A ʒiya? Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni valigi yirila ba so ŋun ka nyina zuɣu. Lala. Ŋɔ maa di bi saɣi shɛli. Tɔ! A nya bɔ Alhaji? Kpunkpaamba ŋahiri bɛ ŋaha ni bɛ siyi bɛ lɛ, bɛ taataa bi do. Ban saɣi, bani n-dola. Lala. M mi la di saɣimi, di zuɣu ka n daa dola. Naan bɔmma niŋ ma amiliya. A nyo a daa bɔma niŋ ma amiliya. Din ti kanna ŋɔ maa zaa, di naan kani. Ihi, A ʒiya? a nya ŋɔ. Di na bi yaɣi ni yɛra ŋɔ maa. M paɣa maa, man pun ya ni o bi, m bi yihiri o tahima. O barigu maa, ŋun deei kanna. Lala. Ni, ni, ni bɔhi saha ka ti. Ka ti zaŋ tuɣili. Dema. Oi. A ni bia maa yuli maa? Ai, ma o yuli Alimatu. Alimatu? Mali titi. Jɛrigu. Ŋun lee niŋ shili niŋ o noli ni ka tuhi bahi. Ariziki liɣiri ni shiri ku nyaɣisi shɛm ŋɔ, ka n wum liɣiri ŋɔ nyaɣisim ŋɔ shɛm ŋɔ, ka a bɔri ni n labisi ariziki ŋɔ maa zaa ti a, ka chaŋ ti pili m puli zuɣu. Di ku niŋ. Man dee pa baŋ ni mali titi bi so ŋun bɔb a ʒiya maa ka o yɛn niŋ amiliya. Di saha ni kpaŋ maŋ bo soya ka m mini a ʒiya kpalan zuya gbubi taba ka ti tahi ba chiyaama. Ma di saha soli maa pa neemi ti ma maa. La di saha niŋ a ʒiya amiliya eh ka dimmaŋ maa di pili. Di saha n dirila nudirigu ka diri nuzaa. Dobiɛlli! Wa! Zɔri, di niŋ ma nyaɣisim pam ni a ni kana maa. Ɛɛh, mani n-yɛli Alimatu yi o bɔla. Alimatu mi daa di ma afiila pam ka bɛ niŋ ma nandahima ni suhupiɛlli. Di zuɣu ka n daa yi o kpaŋ o maa ka o bɔla ka m mini a nini ti pali taba. Tɔ! M mi ni yɛli ni o boli a daliri shɛli zuɣu maa, m malila bɔhigu zaɣ yini ni m bɔhi. N dapali maa, a bɔr o? Alhaji m bɔr o. N tiɛha m mi ni kuli n gbaali bini pɔi ka na kpɛna ŋɔ maa di zuɣu din yɛn bɔbi ŋuna Alhaji m bɔr o. A dihi tabili ni a bɔr o bee o? To yɛlimaŋli din be din la nyɛ yɛlimuɣisirili nyɛla kaman yi yi ka binshɛɣu niŋda yi nuu ni, to di zuɣu di pa taali. Yi ni kpɛmi ti n sabi cheque 4,000 Ghana cedis ti laɣikura maa miliɔn pihinahi zuɣu n-chaŋ nti dahi bɛ bɔra. Bee a'a yi yɛn zaŋ na niŋ binshɛɣu. Amaa binshɛɣu din gbaai leefi maa hal ti to amiliya maa ni yɛn di laɣ shɛli ni bindiri shɛli binshɛɣu kama zaaha mani n-deei ya. Ɛɛn, di zuɣu n kanna. Oi! Alimatu, naan zuɣu a daa yɛri ma kaman mini la ʒiri shɛli ni kana ka a daa ʒi maŋmaŋ ti yɛli ma. Ui! Check maa m-bɔŋɔ. Zenith Bank Yi yɛn chaŋ ti yihi 4000 Ghana cedis di be envelope maa puuni. Oi, aba, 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 gafara. A, a, a yuli maa booni bo gba? Maltiti. Maltiti. Naawuni ni mali ti ti. Naawuni ni mali ti ti. Di zuɣu dimiya faliŋ. Dimiya faliŋ. Dimiya faliŋ. To, to, to. Yi chaŋ ha ka di poya yaa, ka yi lee yɛli ma yaa? Ɛɛh. Ka di saɣi fiɛbi a ka n deei. N chaŋ dee. Alhaji! Oo, Alhaji, ka daa nyɛ ni n deegi m bia maa niŋ a yili ŋɔ ka o nini bi lan taɣi ma maa. Nyini n-wuhiri m bia maa yiko m-biɛri, ka o nini bi lan taɣi ma maa. Tɔ zuŋɔ n-gbaagi a nya boo? A nya ni gbahiga shɛm n-gbaagi m. Ajifishata, ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a. Zualim diri n-nyɛ a. A tɛha ni a niŋdi bia maa binshɛɣukam maa zaaha ti bi mi mi. Bia maa nyini daa ku o ma, ka lan tom ŋma ʒiri pa o, ka bɛ gbaag o. Nahimbu kam bi nahim bia maa, ka Naawuni ti yu o ka o faai, ka yuli kadama ni so ŋɔ a bi zɔri ka chɛr o ba tam, ka labina ti be a sani, ka nyini Haji Fishata, ka a lan bɔri ni a ku bia maa, wula ka a nini leei di kuui? Bɛ a tɛha ni kaman binshɛɣu kam din kɔɣiri ka bihiri maa n-ti bi mi li mi? Tɔ chɛ ka m baŋ sa, ka a baŋ ni a nya n kpɛla n yili ŋɔ kpɛri shɛli zuŋɔ maa. Chɛ ka di niŋ a tariga. Di pa ti lan buɣisi zaŋ a napɔŋ vuui na yili ŋɔ. Di zo yom ka a yi n-yiŋ. Alhaji, man ka a yɛli lala? N zɔr a mi. Bee bo ka a ni tooi niŋ ma? Mani n-yɛl a lala zuŋɔ, n yɛl a la a biɛɣuni. A ni mali shɛli ni a niŋ, tɔ nyini niŋmi ka ti nya. Nyini n-yɛli ma lala zuŋɔ, nyini n-yɛli ma lala biɛɣuni. Naawuni gafara. Tɔ, ma yɛn ni cham ya a yiŋa. Ɛɛn. A nimbili ni nya. N yiya, amaa a nimbili ni nya. Oi. Zɔri. Wula. Wula. Alhaji, man daa kana a yiŋa ka a kari ma, ka n yɛla wula? N daa be yaa nimbili ni nya. To maa benimi ka baŋdi niriba yɛla. Zuŋɔ a yi lan kani, a ni baŋ so yɛla. Acha, oi, oi, amaa lahiʒi yaa, ŋuni n-ka a yɛn kpɛhi? N ku kpɛhi man Fishata ni, man n-ku biŋgara ka luhi biŋgara. Oi, a ni baŋ a yɛn kpɛhi so ni? A yɛn kpɛhi ma ni ŋɔ a nyo a bi kuli chiyaama. Nyam shee. Acha, ɛhɛn, ŋuni bala? Mani a ʒiya? O kpɛmina. Dasiba a ʒiya? Naa. Ka yiŋ be wula? Alaafee beni. A ʒiya? Alaafee zuɣu ka n kpɛna. N tɛha ni kpɛna yɛtɔɣ shɛli zuɣu di pa saa ni zaŋ ti a ka a maŋmaŋ be li. N tɛha so ni a puhi ti tuma ka ti mi tum tuma maa din nyɛ shɛm bee ka laa? N tɛha ti mi ni daa tum tuma maa ti daa ka lo daa nyɛla a yɛn ti ti la 20 million 20 million. To ka m mi kana ti lihi ka di ŋmanila a yɛn ti ti 20 million 20 million maa ŋaribu be di puuni dama n tum tuma maa gari iron body. A yi ka ti li, pɔi ka a ti yɛn kuna yili ŋɔ, a timla afa karili na yili ŋɔ ni o ti tim sandaani ka a kuna yili ŋɔ, ka a tuzo maa zaɣisi bee ka laa. Amaa lala saha maa a ni daa biɛri do tiŋkpaŋ saha shɛli maa, a ni kooli ma n-yɛli ma ni n kamina ti tim sandaani maa. Manim mi ni doli so shɛli hali shɛli a daa nya ni daa lo kabili shɛli, ka a zo ti zaaha Duuma so ti zaa nyɛvili ni be o nuu ni, ka chɛ ka a biɛli maa o yi tiŋkpaŋ maa paagi a na, ka a di bo tibiri suŋ zaŋ ti o. Dama lahibali yi tiŋkpaŋ maa wuhiri kaman bɛ a biɛli maa di ku chɛ biɛla di bi bo tabili suŋ ti o, o nyɛla ŋun ninvuɣ so ŋun yɛn kpi. A mi biɛhigu puuni di mi yi niŋ ka o yi kpi laa, di bi viɛla ka a kul bi zaŋ a nuu tim o tibbu ni. Vi n-nyɛ li zaŋ ti a. Di lihiri eei a yuŋ daa ku a tuzo maa o baŋ ni manim tum tuma hali ka di ti paai ka o ti ku o ŋɔ maa. Di pirila kum maa ni maa din pa shɛli din kuli nyɛla ize zaŋ ti ti zaɣ yino kam. Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni a yi lu a lihirila a tuubu shee, di lihiri a lubu shee. Di zuɣu man mimi ni kaman ti ni tum tuun shɛli maa ti tum li mi gari taba. Di zuɣu di tu ni kaman wula yɔri maa di gba lan gari taba. Di zuɣu ni bɔri ni a understand shɛm nyɛla m bɔrimi ni a tima 40 million ka ti ŋun ayɔŋ maa 20 million dama ŋun ka baŋsim shɛli pahila ŋun wuhirila nyɔɣu ni gɔɣimbila. Pɔi ka binshɛɣu ti yɛn niŋ mani m-pili a nirili o, mani yɛn using brain ka di tuma maa naan tum. Din beni m-bala. My iron body. Zɔri n kpaba pihi tuya ka ti yɛn wuhi ma tuŋgu bini. Eh? Sheegi! A ni deegi a 40 million maa chiyaama tuuri n-ŋɔ ka. Aisha, a nya n zo ŋɔ, man nini pun bi tiɣ o, domin ti ni tumdi tuma maa ka a yɔri ti maa. N yuundila o ninni, di yi ti niŋ ka ti tum tuma maa ka a yo ti ka n yɛn yihi o daahaki ti o, di ŋmanila di bi niŋdi o nyaɣisim. Di zuɣu ka n tim o na ni o ti deei ti daahaki maa n-ti ti na, ka yuli ka o yi kana o ni tɔɣisi yɛtɔɣ shɛŋa ni ti ti bi niŋ ka o yi ni yɛli. Ka n yi o nyaaŋa m-pun taŋ duu ŋɔ na ti ŋuni kuɣ ŋɔ nyaaŋa ka yi ni so bi mi. N zo ŋɔ maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a doli li, a ni lu. Asia, o yɛla ni a bo 40 million n-ti o ka zaŋ 20 million ti ma. A ʒiya ka m bɔri ni n yɛli ni a yɛn zaŋ miliɔn pishi maa m-pahi miliɔn pihinahi maa zuɣu, a ʒiya n-zaŋ li yo ma. Domin a ni deei miliɔn pihinahi maa n-yo li maa, a ʒiya a di bi zaɣisi. Miliɔn pihiyɔbu ka n yɛn deei n-yi duu ŋɔ ni. A ʒiya lala liɣiri maa yom ma ni Dagbaŋ mi n-yɛli ni kpandi n-ŋmɛ niriba ni o ma ni di bi chihiri o bia ŋmɛbu. Di zuɣu lala yɛltɔɣali maa a ni pun saɣi deeli o sani maa, shee ka a yom a lala liɣiri maa ka n naan yi duu ŋɔ ni. Paɣa suɣulo liɣiri maa din beni ku chaɣi n-kpe nti kpaai liɣiri tam. Nyama, nyini Alimatu, ku zani nimaani n-labi, a wummi boo? Zani ni labi, so n-yɛ yo, so n-yɛ yo, so n-yɛ kurili. Bɛ pun yɛli ti a yɛtɔɣa, a ʒiya daa pun yɛli ka n chihira. Ni di chɛ ka a beni a kpɛna ti yili ŋɔ ni a ni naai ti balibu zaaha, ka yɛn di ka lala, ashee lala n-nyɛ li. Ni nir yi kuhi o maŋ sua, ka ti yɛn kuhi so, di saha sua maa tɔɣu ni ka o labisiri li suri maa. Ka ti yɛn di ka lala n-nyɛ li, ka a kpɛna yili ŋɔ, di bi niŋ daba ayi ka a lahi ʒi kani. Kpɛma, ku kpɛma, kpɛm ti kahi a nɛma. A ʒiya pahi n suɣilo. M bi lahi bɔri ni n nya a yili ŋɔ, kpɛma ti kahi a nɛma. A ʒiya ka mani n ku alahiʒi n ku saɣi ku o. A ʒiya alahiʒi yuma pam ni nti di o nyɛvuli n ku saɣi ku o. A ʒiya pahi n suɣilo, di bi suɣilo. Dada yɛlima a ʒiya ka mani Hey, Isma, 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 kpɛm ti kahi nɛma, Isma, Isma, chama, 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 chama. Ah! Ka lala liɣiri ŋɔ ka mali ti ti laɣisi ni o niŋ Alimatu amiliya kaman be dundɔŋ ŋɔ ni ka mi mi liɣiri ŋɔ yɛla. A ʒiya ni ʒiya ŋɔ maa, a ʒiya ni ʒiya maa, ninvuɣ biɛɣu n-shiri bala. Ka ŋun be o yiŋa n-tooi baŋ ni lala liɣiri ŋɔ tɔto o be mali ti ti duu ŋɔ ni, ka bɛ laɣisi li ni bɛ ti lo taba amiliya. N lo amiliya ŋɔ naai, n ŋub tab nyaɣisim ka ŋme n-kariti yili ŋɔ bee n-kuti dundɔŋ ŋɔ ni, di ku nya habada. Ɛɛh, di ku nya, di ku nya, di ku nya. A yi ʒiya di shiri yɛli ma, m min o di shiri ni tooi zaŋ ti kpalim zuya gbini taba m-bo soya ka bihi ŋɔ maa kɔŋ bɛ nyɛviya. Kaman kpɛla n-tibisa n-chɛ moto chia maa la n-dee ŋun niŋ ka kpɛ maa chibi maa shee ka n niŋ ka bo soya n-liɣi o ah ti na nyɛ kaman kpɛla n-yini di niŋ ka ti nyɛ ŋɔ maa dibayi pahi dibata din saɣisi oi amina bi niŋdi n gbara o wai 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 ah wuma Saida. Wula. Hmm? Matiti alaji pia. Aji mo. Kula alaji. Aji ana mun kama ne so be tarin che ka bu kuma da so na bela beti yumma. Ka ʒiya ni nyɛ wula? Din zuɣu biɛtali maa n-chɛ ka bɛ ku alahiʒi, di zuɣu ni bɛ lan be ti yiŋ maa ni. Saida, a wumya fama fama di pa taali ti yɛn niŋ shɛm yaa ma Alhaji n daa saɣi chɛki shɛli ti ma ni n ye liɣiri maa n ye liɣiri maa di be duu to di zuɣu ti ku tooi zaŋ liɣiri maa nti zaŋ niŋ amiliya ka yɛn ʒiya lala a gba yi o chaŋ chaŋ ti yihi liɣiri maa yaa ka ti zaŋli bo goli maa ti zaŋli bo goli maa Naawuni yiko puuni ti kuli niŋla amiliya maa ka di ka yɛltɔɣa shɛli a gba yi o chaŋ chaŋ ti.